Atasipa Loomaasai natele ormurani kaitoomon tentai Maasai lang pookin tolubot pookin nitiiti te Tanzania ewuei naji City Corner kaloito aranyaki kaloito ayaki Deo osirua sapuk. Kaitoomon Irmaasai tolubot pookin matutumoto tarehe 20 ilo sirua amu nikishipa enkaji e maa. Ore ena nayawua enaalo aewuo aitodol Irmaasai loomanya Samburu, Kajiado, Laikipia pookin Kenya no Ethiopia amu ayiolo ajo nanu naiwakilisha enaaji e maa enaaji oormaasai toonkuapi naing'urari tolosho pookin. Payieu aiturrur enkaji e maa autaki ajo ketii sinche Maasai pwani naa tarehe 20 aomonito Irmaasai pookin kaomonito taa ntae enkaji ai ootu matishipakinoto pikiponu aitutu emua e Kimaasai tewuei naji Sirikona. Naomonito Irmaasai loomanya Chalise, Pingo, Urere lotii ewuei nitii akeyie tena oitoi Lufu, Nyembere, North Kausi pookin loomanya Magindu ewuei akeyie nitii ompaka loomanya Mbeya, Iringa ewuei pookin nitii kaitoomon intae matutumoto taa te ewuei naji City Corner te Pwani tarehe ni 20 ake. Etuarikino Irmaasai le Tanga ole Arusha pookin. Watu pookin matutumoto. Ashe.